Kaži meni slatkanano, jelo Boga tako dano, kaži meni slatkanano, jelo Boga tako dano. Da nam ovaj život pruža više trnja nego ruža, da nam ovaj život pruža više trnja nego ruža. Je li tako Božja volja da nas prati svudne voja, je li tako Božja volja da nas prati svudne volja? Da živimo svi u strahu i u sumnji i u uzdahu, da živimo svi u strahu i u sumnji i uzdahu. Duša mi je ustrašena kao ptica ulovljena, duša mi je ustrašena kao ptica ulovljena. Kad će ovo vreme proći, da li će ikad bolje doći? Kad će ovo vreme proći, da li će ikad bolje doći? Pa kad si me ti rodila, ohrabri me, majko mila. Pa kad si me ti rodila, ohrabri me, majko mila. Ne boj mi se, kćeri moja, nek se stiša duša tvoja, ne boj mi se, kćeri moja, nek se stiša duša tvoja. Leko straha i uzdaha jest i bit će vera jaka, leko straha i uzdaha jest i bit će vera jaka. Leko sumnje, kćeri mila, od uvek je nada bila, leko sumnje, kćeri mila, od uvek je nada bila. Više trnja skuplja ruža, taj nam na život pruža, više trnja skuplja ruža, taj nam na život pruža. A nevolje što su veće, to je lepše lice sreće, a nevolje što su veće, to je lepše lice sreće. Golgotska je gorka stena, dver na hramu vaskrsenja. Golgotska je gorka stena, dver na hramu vaskrsenja. U veru se ti obuci i štap nade držu ruci, u veru se ti obuci i štap nade držu ruci. Pa zapevaj ti na nismo same, Bog je s nama. Pa zapevaj ti na nismo same, Bog je s nama. 2003. godine sestrinstvo manastira Stjenik na planini Jelici je poslalo pismeno saopštenje u eparhiju Žičku da se ne slaže sa politikom koju sprovodi
episkop Žički Hrizostom i mi smo jednostavno saopštili da nećemo više da učestvujemo u toj opštoj izdaji pravoslavlja koja je na delu i da se deklarišemo da nismo više u zvaničnom opštenju sa zvaničnom srpskom patrijaršijom. Vladika Hrizostom je vrlo agresivno reagovao na naše opšte iznenađenje. Nismo se nadali toliko agresivnoj reakciji, tolikom pritisku sa strane jednog pravoslavnog, kao što narod misli pravoslavnog. Očigledno se dokazalo da nije uopšte pravoslavni episkop. On je doveo, svo sveštenstvo je bilo obavezno da dođe 8. oktobra na isterivanje 8 žena, 8 monahinja iz manastira. Oni su doveli dosta je bilo naoružanih ljudi, ne znamo njihovo pravo svojstvo, i dosta je bilo vernika koji su došli nama da daju podršku, ali je bilo dosta ljudi koji su došli da vide šta se tu dešava, njima nije bilo baš najjasnije. I uglavnom su ljudi, većinom su razmišljali čim je toliko sveštenstva i sam vladika protiv nas, mora da smo mi nešto zgrešili i da oni nas pravedno hoće da kazne. Kazna je bila sledeća, da nas isteraju iz manastira, pošto mi nismo htjeli da napustimo naš manastir koji smo mi obnovili. Taj manastir je bio dosta napušten i dosta u lošem stanju kad smo mi došli 6 godina pre toga, 99. godine smo došli u manastir. Mi smo sve učinili da taj manastir počne da stvarno predstavlja pravo utočište za pravoslavne vernike. Tako da nismo htjeli da napustimo ono za što smo se trudili sve te godine. Međutim, oni su nasilno nas isterali iz manastira i izbacili naše lične stvari, ništa više od toga. Tako da smo se mi na neki način obreli u šumi i 3 dana smo proveli u šumi, ne znajući kuda da idemo, jer mi nismo to pismo poslali vladiki Žičkom Hrizostomu, a da smo imali neku drugu opciju da sad, ako nas oni isteraju, mi idemo u neki drugi lep manastir ili u neku lepu, bogatu kuću gde ćemo živeti, nego jednostavno prvo se nismo nadali da će nas isterati, a drugo nismo uopšte imali drugu opciju, rezervu gde da idemo. Tako da posle 3 dana provedenih u šumi, jedan vernik je čuo to što se dešava i on je nas odveo na njegovo seosko imanje, gde smo mi posle toga živjeli 2 godine. 10 sestara, pošto su posle došle još 2 sestre. Došle su još 2 nove sestre koje su bile inspirisane tom našom borbom za pravoslavlje da budu sa nama. Tako da je nas 10, više od 2 godine spavalo u jednoj sobi. 10 sestara je po podu onako smešteno bilo kao sardine u konzervi, bukvalno. To je bilo napušteno imanje, isto nije bilo struje, jer ljudi nisu koristili struju, dugo vremena su je odjavili i u jako lošem stanju je bila ta kuća, ali nama je dobro došla i mi smo odatle na neki način se otisnuli dalje. Jako je bilo teško u početku za hranu. Mi smo na neki način nismo znali šta da radimo, nismo imali ni brašna, znači osnovne stvari, nismo imali ulja, nismo imali ono, kako da kažem, najosnovnije. Tako da sam ja išla od čoveka do čoveka i prosila, bukvalno sam prosila za malo hrane i kod mnogih ljudi sam nalazila na odbijanje. Uglavnom svi oni ljudi koji su bili naši dotadašnji prijatelji su se odrekli prijateljstva pod velikim pritiskom medija koji su počeli naglo da pišu o nama da smo mi sekta i da smo izdajnici majke crkve, da smo neprijatelji majke pravoslavne crkve i tako dalje, kako već to mediji umeju da okrenu sve onako kako državni sistem zahteva. Tako da smo mi vrlo brzo bili iskompromitovani i vrlo brzo smo dobili negativan odgovor za svaku našu molbu koju smo tražili i koje nisu bile neke neskromne, koje nisu bile neke
nismo nikad ništa veliko tražili od tih ljudi, samo neku hranu i malo ogreva, međutim, to smo isto teško dobijali. Tako da prve 2 godine su jako, jako teške bile za život. Ja sam išla po stovarištima gde se prodaju drva i onda te okorke, oni koji ostanu tamo, molila da nam daju onako ljudi koliko mogu i tako da sam pomalo skupljala taj ogrev. I onda su posle još neki ljudi koji su pomagali, naš stari manastir, sažalili se na nas i počeli da nam donose neku hranu. I tako je to malo već počelo da popušta taj pritisak. Inače, svo vreme smo dobijali pretnje od sveštenika iz grada Čačka da moramo da se smirimo, da moramo da se vratimo, da moramo da se pokajemo, da moramo da budemo poslušni svome vladiki. I uglavnom se uvek ide na istu, kako da kažem, istom metodologijom se deluje na monaštvo. Ako ti vidiš nešto da nije u redu, odmah se proziva monah da mora da bude poslušan, jer najvažnije je da si ti poslušan na to šta vladika radi i koliko je on nepravoslavan, to nema veze. On to ima direktno komunikaciju sa Bogom, pa će on njemu dati odgovor, a zato se niko drugi ne pita. Sad, pošto mi nismo tako shvatili pravoslavlje i mi nismo shvatili da je vladika papa i nismo shvatili da je on nepogrešiv, mi smo razmišljali da ipak ne mora da mu budemo poslušni i da ne moramo da sve pratimo njegove naredbe koje on daje, a te naredbe su sve više počele da se tiču tih nepravoslavnih akcija, da mi kao monaštvo dajemo podršku u eparhijama, zavisno gde se koji monah nalazi, episkopima koji sve čine u stvari da unište naše pravoslavlje. Mi smo smatrali da ukoliko su oni episkopi nad eparhijama, da to ne znači da oni treba da vladaju kao Cezari nad Rimom ili nad, ne znam, nekim oblastima, nego jednostavno da episkop znači glava crkve, da predstavlja Hrista, a Hristos znamo da je pastir, da je zaštitnik crkve, da je domaćin crkve i mi očekujemo od episkopa pravoslavnih da se ponašaju kao domaćini u svojim eparhijama, a ne kao rasipnici i kao razbojnici. Udružili smo se u porodicu svih onih koji su protivni toj globalizaciji pravoslavlja. To su Rusi, Grci, Rumuni i Bugari, znači svi oni koji nisu prihvatili novi kalendar, koji nisu prihvatili komunizam. Znači u svakoj zemlji postoje velike porodice istinskih pravoslavnih crkava koji neće da imaju nikakvo opštenje sa zvaničnim pravoslavljem. U Rusiji je to katakomna crkva od vremena ubistva ruskog cara, koja je osnovana, koja nije htjela da postane deo komunističkog sistema. U Grčkoj je to Grčka starokalendarska crkva, koja je od 1924. godine, kad je uveden novi kalendar u Grčku, preko 2 miliona Grka nije prihvatilo novi kalendar i oni se zovu grčki starokalendarci. U Rumuniji i Bugarskoj su isto starokalendarci, tako da smo mi udruženi sa njima i deo smo te porodice istinskog pravoslavlja, crkva istinskog pravoslavlja, s tim što se ona u Srbiji zove Srpska istinska pravoslavna crkva i episkopi iz Rusije, katakomne crkve, tajne crkve u Rusiji, koja je još uvek tajna, i episkopi Ruske zagranične crkve koji se nisu udružili sa Moskovskom patrijaršijom, rukopoložili su sada nedavno za Srbiju episkopa gospodina Akakija, vladiku srpskoga, i tako da mi, slava Bogu, sada posle dugo godina imamo našeg srpskog vladiku koji se suprotstavlja globalizaciji pravoslavlja, ekumenizmu i svakom otpadništvu vezano za veru, a koji je već 20 godina deluje na terenu Srbije, došavši sa Svete Gore kao svetogorac
i koji je jako poznat javnosti, pravoslavnom svetu kao veliki borac za čistotu pravoslavlja. U Srbiji mnogi ljudi nas zovu, znači sve nas koji nismo u opštenju sa Srpskom patrijaršijom, zovu nas srpski ziloti, što na neki način označava, kako bih rekla, ono kako mi živimo i delujemo, jer ta reč zilot znači revnitelj. Mi smatramo da ta reč suviše veliki kompliment za nas, ali svakako da je prijatna ako može da se kaže da smo ziloti. Mi želimo da budemo, ali kažem, čovek je grešan i slab i želeo bi da bude mnogo bolji. Tako da zilot je stara grčka reč i znači revnitelj, revnitelj za veru. Kada se kaže zilot, to se podrazumeva da je neka revnost vezano za veru, za religiju. Mnogi ljudi koriste tu reč kao oni su ziloti, misleći da time nešto pogrdno govore. Međutim, ta reč je jako lepa i bogougodna i pravoslavna, jer znamo da je jedan od apostola bio Simon Zilot i da je on bio jedan od najvernijih učenika Gospoda Isusa Hrista. Tako da ne vidimo šta je sramota i šta je pogrdno biti zilot ako je sam apostol Simon, ako su ga zvali zilot. Ljudi govore neke definicije za nas ne poznavajući nas. Ja pozivam da svakoga ko ima bilo kakvu sumnju da smo mi pravoslavni, da dođe i da se upozna sa nama i da posle toga kaže da li smo pravoslavni ili nismo. Treba podsjetiti da je Gospod Isus Hristos u svoje vreme isto nazivan vođom opasne sekte i da su njegovi apostoli svi bili ubijeni zbog toga što su bili optuženi da su opasni sektaši i pobunjenici protiv crkvene vlasti u to vreme i samog sistema. Hoću da kažem da je od samog početka hrišćanstva svi oni koji su istinski delovali za veru i za spasenje su bili proganjani i bili su kompromitovani i njihov ugled je uvek bio na neki način, kako da kažem, ponižavan. Posle izbacivanja iz našeg manastira Stjenika na planini Jelici i posle 2 godine provedenih na privatnom imanju u blizini Čačka, mi smo dobili smo jednu donaciju koju su skupili monasi iz manastira Esvimena i rešili smo da tražimo mesto za manastir gde možemo da počnemo da pravimo naš dom. Naš duhovnik i vladika Akakije, on je dobro poznavao razne predele Srbije jer je bio veliki ljubitelj prirode i uopšte tih mesta na kojima može da se formira monaška zajednica u tihim nekim, da kažem, uslovima mirnim, u planinama, uglavnom u planinama. Najviše smo o tome razmišljali i mi smo sa njegovim blagoslovom i sa njim zajedno, nekoliko nas sa šatorima, sa vrećama za spavanje, krenuli put Kučajskih planina. U Kučajske planine smo ušli sa Paraćinske strane preko Straže i oko 3 meseca smo tražili mesto za manastir. Imali smo vojne mape i na tim vojnim mapama se videlo tačno u kojim delovima Kučajskih planina ima najviše izvora i gde se nalaze putevi
tako da je moguća neka prohodnost koliko toliko kroz planinu. Sljedeći puteve na koje smo nailazili, odlazili smo u razne delove Kučajskih planina, ali nikako nismo mogli negde da odredimo da je baš to mesto na koje smo nailazili ono što je nama potrebno. Stalno nas je vukla visina, da se penjemo na visinu što više možemo. Želeli smo nekako da dođemo na najvišu tačku Kučajskih planina. I onda smo u jednom trenutku vidjeli iz daljine, jako smo daleko bili, vidjeli smo Mikuljski kamen koji je dominirao sasvim cijelom oblašću. I taj kamen nas je toliko fascinirao i prosto nekako nam je, neku smo toplinu oko srca osjetili i poželjeli što više da se približimo njemu. On nam je nekako izgledao kao neki brod koji plovi u ogromnoj zelenoj šumi. I tražili smo na sve moguće načine kako da dođemo do Mikuljskog kamena, pošto kada čovjek uđe u Kučajske planine nije baš lako ni da se raspita kako da dođe do nekog mjesta, jer nema puno ljudi po planinama. Tako da smo mi malo po malo napredovali i u jednom trenutku smo došli do Mikuljskog kamena. Međutim, put je bio toliko loš da smo mi jedva na neki način se probili do njega. Onda smo, kad smo se izašli ispod same stene, raspitali smo se čije je to imanje. Shvatili smo da jedan stariji čovek želi to da proda jer nije mu uopšte više potrebno bilo. Njegova deca nisu više želela da izlaze u planinu i to smo jako jeftino kupili, vrlo povoljno, nekoliko hektara od njega. I tu imali smo negde oko 3000 evra i to smo sve uložili da napravimo put, da bismo mogli da probili smo put koji bi izašao do samog Mikuljskog kamena, znači od glavnog puta do Mikuljskog kamena, jer put uopšte nije postojao, moglo se samo nekim strmim stazama doći uz veliki rizik. Tako da smo sav novac koji smo mi imali, koji smo dobili kao neku donaciju, smo uložili u probijanje puta i s time smo potrošili zadnji evro koji smo imali. Našli smo se u planini sa putem, ali bez ikakve dalje ideje kako ćemo dalje da funkcionišemo, da radimo, jer više nismo imali nikakve materijalna sredstva. Mogli smo samo da živimo po pojatama, po planinama, što smo mi uradili. Počeli smo da živimo po pojatama, pošto nismo imali nikakvo neko specijalno, da kažem, suđe ili počeli smo da skupljamo po čobanskim kućicama vijuške, kašike, tanjire i tako smo formirali naš prvi servis iz kojeg smo počeli da jedemo i da se služimo. I kako je Gospod milostiv i brine o svakom čoveku i o nama grešnima, on je vrlo brzo poslao ljude koji su čuli, kako se to već sad sve brzo čuje preko interneta, da je sestrinstvo manastira Stjenik izbačeno radi ispovedanja vere pravoslavne. Ti ljudi koji su čuli za nas poslali su novu donaciju i počeli smo onda da radimo temelje za naš konak. I onda je od jednog našeg monaha otac, koji nije bio verujući čovek, ali je bio Srbin i patriota, verovao je u Boga, ali nije nešto, da kažem, znao ništa o zilotima, ali njegov sin je bio monah i njegov otac je dao veliku donaciju, negde oko 15-16 hiljada evra i onda smo napravili taj konak koji sad postoji i tako smo počeli da živimo u Kučajskim planinama, sestrinstvo od 11 sestara sa našim duhovnikom, vladikom, srpskim vladikom Akakijem, koji je naznačen kao vladika za Resavsku šumadijsku oblast. Tako da je od 2005. godine smo se nastanili trajno u Kučajskim planinama. Mi kad smo kupili zemlju od tog deda Pavla, ništa nije postojalo. Nije bila ni pojata. Tu gde smo, malo dalje su bile pojate, ali tu gde smo mi bili nije bila niti pojata, niti apsolutno ništa. Nama je bilo samo bitno
da imamo, ono što je nas najviše privuklo tu da budemo jeste ta visina, jer sad manastir se nalazi na oko 1000 metara nadmorske visine i dominira cijelim prostorom, ima predivan pogled i prosto nekako se osjećaš blizu neba. I predivan je osjećaj u duši biti na takvom mestu i velika uteha, duhovna uteha. Mi smo tražili gde ima voda koja ne presušuje. Našli smo jedan mnogo dobar izvor koji nije nije na višem nivou nego što je manastir, ali je izvor koji nikad ne presušuje i vrlo je jak i zimi i leti. Tako da nam je to bilo važno. Znači, te dve stvari su nam bile važne da se odlučimo da tu ostanemo. Znači, imali smo put i imali smo izvor. Ostalo sve nam je bilo manje bitno. Inače, manastir se nalazi na veoma nepristupačnom mestu. Oko više od 50 km u krugu ne postoji nikakvo naseljeno mesto. Ne postoje, da kažem, nekakve ljudske zajednice. Samo ljudi koji povremeno dolaze i izvlače drva. Tako da je skoro negde oko sat vremena se putuje kroz planinu bez da možda sretnete nekog čoveka. Oko 56 km je od grada Despotovca, isto toliko od grada Bora i oko 70 km od Paraćina. Stiže se uglavnom terenskim vozilima. Ovim običnim automobilima se dolazi, ali uz veliki rizik. I to ne kada počnu velike kiše. Posle toga put je prepun vode i nije baš lako prići manastiru onda. Tako da naš ideal da dođemo u Kučevske planine jeste bio jedan od razloga što je to tiho i usamljeno mesto, idealno za molitvu i za duhovni život, baš onako kako je drevno monaštvo uvek i živelo udaljeno od sveta i predano služeći Gospodu. I apsolutno je moguće posvetiti se bogosluženjima. U ovakvim uslovima ovakvog života čovjek zaboravi zaista na taj nekako sve otežavajuće okolnosti koje deluju da čovjek može da izgubi svoje duhovno biće. Koliko je izvor udaljen? Izvor je udaljen nekih 300-400 metara i nalazi se ispod manastira i uglavnom se voda iznosi, znači to se nalazi u jednoj rupi, mora da se iznosi, sestre iznose sa kanistera i flaše, sve na leđima, ručno i tu je potrebna, da kažem, snaga i upornost i želja, tako da je to velika muka za nas, jer na neki način fizički se dosta iscrpljujemo zbog toga što nemamo vodu, jer mora, znači, sva ta voda ručno da se donese. Jeste da se ona stavi u auto, ali da bi se donio, auto ne može da priđe izvoru, tako da sve mora da se iznese na ruke. A zimi nije moguće sa autom donositi vodu, nego je angažovala naše magare, koje je Rada, koja je ovako nekad hoće da radi, nekad neće, ali ovako uglavnom najviše sa njom. Znači ona je zimi angažovana i dobro prti sneg, već je izvežbana i dubok sneg ume da, ako nije preopterećena sa kanisterima, lepo iznosi vodu. Posle određenog vremena po celom pravoslavnom svijetu se pročulo da je naše sestri preko raznih medija, s jedne strane preko interneta, a s druge strane toliko su nas mediji kompromitovali i uništavali naš ugled govoreći sve negativno o nama, da su ljudi preko tih negativnih tekstova čuli za nas i jednostavno se zainteresovali. Jer ne znam ko je to rekao, da često puta se dešava da i negativna reklama na kraju ispadne opet reklama, tako da je na kraju ispalo u našu korist. Ali hoću da kažem da zahvaljujući svoj toj propagandi i pozitivnoj i negativnoj, ljudi u pravoslavnom svijetu su čuli za nas i za naše sestrinstvo
i poželeli da nam pomognu i organizovali donacije i iz Rusije, iz Grčke, iz Amerike i iz Srbije. Tako da smo mi uspjeli da se organizujemo da za vrlo kratko vreme uz pomoć vernika naših i monaha i naravno majstora koji su vodili radove u vrlo, vrlo teškim uslovima uspijemo da podignemo kuću u kojoj su se sestre uselile i počele da žive od 2005. godine. Mi smo razmišljali da, zahvaljujući tome što smo udaljeni oko 60 km od civilizacije i znači ne postoji struja, ne postoji voda, apsolutna izolacija. 6 meseci je u zimskom periodu apsolutno nepristupačno. Mi smo razmišljali da smo sasvim tu bezbedni. Međutim, čim smo počeli da gradimo našu kuću, odmah su počeli da dolaze građevinske inspekcije iz Bora, koje su počeli da proveravaju šta mi to pravimo, kako da pravimo. I iako smo mi ušli u proceduru traženja dokumentacije da legalno pravimo kuću, oni su stalno nalazili neke razloge zbog čega mi nismo to dobro ispratili u zakonu. Tako da smo mi onda dobili rješenje o obustavi gradnje i da će da se zgrada ruši. I to je sve bilo dirigovano iz Beograda. Posle su nam oni rekli, kad smo se mi s njima sprijateljili, da je to bila direktiva iz Beograda, iz Ministarstva vera i koja je upućena lokalnoj policiji u Bor i urbanizmu grada Bora. To je opština kojoj mi pripadamo. I onda je načelnik urbanizma došao u naš manastir da nam saopšti da će manastir biti srušen jer je o njemu saopšteno da se radi o opasnoj sekti koja je naoružana i tome slično. I onda smo mi počeli s njim da razgovaramo i kroz razgovor smo mu argumentovano predočili o čemu se radi i on čovjek kad je shvatio o čemu se radi, on je bio zaprepašten. Da je do te mere kampanja podignuta protiv nekih 10 žena koji žive sasvim izolovano, on je bio sam u neverici i rekao je dok sam ja na ovoj poziciji niko ne sme da vas dira niti uznemirava, ja sam na neki način vaš zaštitnik od sada. Tako da je obustavljeno sve to što je trebalo da se desi, znači da se sruši zgrada, bilo je već izdato rješenje i ja sam 2 godine bila na sudu zbog toga, znači sudili smo se da se ne sruši. Tako da je to posle, oni nisu više mogli da sruše jer je taj čovjek nas zaštitio, ali su onda oni protiv mene lično usmjerili optužbu da sam ja zloupotrebila zakon kao lice koji vodi sve te radove i da sam kriva za to po nekom članu, tako da su oni onda sve to preusmjerili da mene oteraju u zatvor kako god mogu, barem da mene sklone, a zgrada neka ostane. Zbog toga što nije moguće, ukoliko niste zvanično pripadnik Srpske patrijaršije, automatski gubite svaku mogućnost da možete da na neki način radite nešto u korist pravoslavlja, onda je, a posebno što nas prate, znači neprekidno nas prate i neprekidno proveravaju šta mi radimo, onda jednostavno mi smo onemogućeni bili da možemo da napravimo čak i našu privatnu kuću, iako je znači zemljište na moje ime i kuću ja pravim kao fizičko lice na svoje ime i koga, uopšte nikog ne interesuje da li ja imam 5 dece, 10 dece, to ne može zakon da utiče na tako nešto. Oni su ipak našli neke stavke po kojima oni mogu to da zabrane i da naprave puno problema što i jesu radili. Znači sve je išlo sa najvišeg nivoa iz Beograda, znači ništa nije poteklo iz lokala. Lokal je samo dobio zadatak šta treba da realizuje. Tako da, mislim, nije moguće da mi možemo da se registrujemo kao verska zajednica, kao crkva, zbog toga što je zakon preko Ministarstva vera doneo takav zakon da mogu da se registruju samo sekte koje u svom nazivu nemaju reč srpska i pravoslavna. Znači ako neko ima naziv srpska pravoslavna, on ne može se registruje i nema nikakva legalna prava
pred javnošću i onda on jednostavno je skroz obezvređen kao ličnost, kao građanin, kao zajednica. Znači, vi da ste se registrovali kao neka sekta, Da. bilo koji naziv da... Kao Jehovine svedoke, na primjer u centru grada Bora su dobili najbolju lokaciju i tamo prave svoj verski objekat. Muslimani su dobili u centru grada Bora najbolji objekat, znači sve im je dopušteno, ali mi kao pravoslavci koji nećemo jednostavno da sarađujemo sa nepravoslavnom patrijaršijom i sa nepravoslavnim episkopima i stojimo protiv toga, znači mi smo na svaki mogući način, iako je nas vrlo malo, praćeni, sprečavani i na neki način jednostavno ide se na to da se mi eliminišemo. Da se eliminiše svako onaj koji se suprotstavlja onome što se radi u Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Znači, u svom nazivu ne biste smeli da koristite srpski i pravoslavni? Ne, zakon zabranjuje. Zakon zabranjuje? Zakon o verskim zajednicama, uzmite, pročitajte ga, skinite ga sa interneta, zabranjuje da može da se registruje svako ko se zove Srpska pravoslavna neka zajednica, kako bi se već zvala. Znači, može da se zovu adventisti, može da se zove Jehove, može da se zovu metodisti, anglikanci, bilo kako, ali ne mogu da se zove Srpska pravoslavna. To je samo, tu reč je, drži, kako da kažem, licencu na tu reč Srpska patrijaršija. Tako da, imali smo, znači, dosta problema, nenadano, uopšte ne mišljajući da ćemo imati toliko problema, ali slava Bogu i uz pomoć Presvete Bogorodice i Svetog Jovana, to se sve zaustavilo i privelo kraju. Mi smo kuću napravili, uselili se i počeli da živimo i da se molimo Gospodu, svim svetima i Svetome Savi za naš srpski narod, za njegovo spasenje, za spasenje nas samih. I tu smo već nekoliko godina, pripadamo, znači u zakonu pripadamo opštini Bor, ali mnogo više silazimo u grad Despotovac zbog toga što tu smo se bolje snašli, bolje organizovali, našli na bolji prijem kod ljudi i duhovno je tu neka bolja malo atmosfera za pravoslavlje, a i sam put je dosta bolji kada idemo ka gradu, nije toliko baš oštećen. A to je put objasniti? To je put, znači, koji ide od grada Despotovca, prolazi se vodopad Lisine, ide se prema Srbija šumama, prema Vinatovači i ne skreće se prema Vinatovači, nego se ošto skreće u planinu penjući se ka Krnjoj Jeli i od Krnje Jele ima oznaka da se skrene ide se ka Brezovici i neki 10 km od Krnje Jele ima strelica koja ukazuje gde treba da se skrene ka manastiru. I to je 3 km zemljanog puta. Put koji prolazi kroz celokupne Kučevske planine je vrlo neobičan. To je kao popločana kaldrma od sitnog kamenja, što je jedino rađen, takvi putevi su rađeni jedno u vreme Rimljana. I na samom kamenu Mikoljskom koji se nalazi iznad nas odmah su našli arheolozi ručno tesano kamenje i razne strelice od oružja. Oni su ustanovili da su iz 4. veka. Tako da, verovatno, povezivajući tako, ta kaldrma koja je još uvijek koliko toliko u dobrom stanju, zašto smo se mi odlučili da dođemo u ove planine, jer postoji taj put, jeste iz samog rimskog perioda i to je povezivao taj put Timočku krajinu sa Paraćinom i direktno tamo sa tom oblasti. Namontirano je i organizovano da kao spontano preko 2000 ljudi se naseli blizu našeg manastira na samo oko možda 2-3 km. To su ljudi koji su pagani, koji veruju u majku prirodu, klanjaju se drveću, lože vatre, igraju goli oko vatre. Tako da smo mi u jednom trenutku imali punu planinu polunagih ljudi koji su šetali oko manastira. Da kažem, ta grupa tih izgubljenih ljudi, nažalost, jeste povezana sa nama da smo mi na neki način u vezi sa njima.
Mi sami smo se trudili da ne uđemo s njima u konflikt, jer su bili jako problematični. Međutim, tu je bilo i puno dece i puno mladih ljudi koji su jednostavno došli tu ni sami ne znajući zašto. A to je ta Rainbow organizacija koju se ne znam ko finansira i koja ide po cijelom svetu i okuplja se određenim periodima godine i ih ima i svugde, i u Americi, i u Evropi. I oni svake godine su u drugoj državi i očigledno da stoji neka jaka organizacija između njih, jer oni tu provode po 2-3 mjeseca ništa ne radeći. I oni su došli baš, eto kažem, kod nas i proveli dosta dugo, znači oni su proveli kod nas 2-3 mjeseca i neprekidno su išli gore, dole, krećući se kroz razna sela da bi nabavljali hranu. I naravno, ljudi nekim prostim rasuđivanjem su zaključili da ukoliko ti ljudi čudnovati silaze s planine, a kažu da su blizu našeg manastira, su oni povezani sa nama, prirodno. Mi nismo mogli sad pojedinačno ići kod svih ljudi koji su tako razmišljali da smo mi na neki način njihovi prijatelji, tih, ne kažem, i niti smo mi mogli sad da imamo neki transparent koji stavimo na kola pa kad prolazimo kroz grad kažemo mi nemamo nikakve veze sa njima, nego jednostavno smo, kako da kažem, doživjeli posljedice tog boravka te ogromne grupe na taj način što je opet iznova pokušan da se uništi ugled manastira. Neverovatno je koliko se napada manastir, meni to nije jasno. Ukoliko mi jesmo po razmišljanju pojedinih ljudi sekta, na primjer, ukoliko smo mi skroz pogrešni, ukoliko smo mi na pogrešnom putu, kakve to veze ima sa tolikim, kako da kažem, maltretiranjem i napadanjem? Znači, ako smo mi sekta, koja je to sekta od 10 žena, kao prvo? Kao drugo, tolike sekte su u Beogradu je samo registrovano oko 300 sekti. Svi imaju svaku mogućnost da tamo opstaju i svi su mnogo, mnogo bogatiji od nas. Gledajući čak iz tog ugla nije opravdano toliko maltretiranje i toliki progon. Znači treba čovjek da se zapita, čekaj, zbog čega se te žene toliko progone, pa čak i da su na pogrešnom putu, da li je moguće da su oni toliko opasni, toliko nepodobni, da mora akcija na državnom nivou da se sprovodi, da se oni eliminišu. Zar to nije niko se do sad zapitao da na neki način se nađe odgovor na to pitanje? Znači, da se vratimo kod ove sekte. Da, samo sam htjela da kažem, što se tiče te sekte, mi smo prijavili policiji i došli su policajci iz Bora obučeni u civil. I oni su mi rekli, Mati, mi nemamo dozvolu da se mešamo, da ne smijemo da idemo među njih, ne smijemo niti da ih legitimišemo, niti smemo da ih proveravamo. Ja sam im rekla da među tih 2000 rembovaca nalazi se mnogo dilera droge koji prave dobar posao i da oni kao policajci moraju da reaguju jer su ljudi očigledno bili neverovatno drogirani svakodnevno i to svako može da vidi. Znači nisu pijani nego drogirani. Oni su rekli mi imamo zabranu iz Beograda da reagujemo. Znači mi u našem manastiru imamo 2 strankinje, jedna iz Engleske, jedna iz Amerike. Ja na svaka 3 mjeseca moram da izađem iz zemlje, da oni uđu u zemlju, da bi ih prijavila kao monahinje. Da li je moguće da je 2000 stranih državljana moglo da, mahom stranih državljana, to su mahom stranci bili, da su ušli u planinu, da su ušli u gradove, to su gradovi znači, koji su oko nas, Despotovac, Bor, Paraćin, nisu mogli ni s jedne druge strane, i da su oni bili propušteni od strane policije i tih prijava ili tih zakonskih obaveza koje su oni imali i da policajci nisu imali dozvolu da uđu, da kontrolišu tako veliku masu naroda koja je bila drogirana i van svake kontrole. Cijela priča se završila ogromnim požarima koji, zbog toga što su oni u sušnom periodu uložili velike vatre, ritualne vatre, oko kojih su se okupljali i plesali. Te su se vatre raspalile u velike požare koje su na kraju morale vatrogasne službe iz Bora da dolaze i da gase. Prilično neuspešno, požar se raširio i na kraju je cijela priča završila u novinama u nekom malom, vrlo neupadljivom članku.
kako se požar, ne znam, nije raširio po planini. Da, tako da hoću da kažem, znači, s jedne strane ispada po nekoj logici manje je opasno i poželjno 2000 stranih državljana drogiranih nego 10 monahinja koji u planini se mole i služe Gospodu i nemaju nikakvu, da kažem, ne znam da su ikome nešto nažao učinili ili nekog uvredili ili bilo šta, znači, loše uradili za sve ove godine dok smo ovde u ovim planinama. Je li u vašem znanju da li je bilo nekih incidenata između njih i lokalnog stanovništva po prišli u kupovinu, KDP, razgoličeni? Ne, oni su jednostavno, oni su, kako da kažem, ignorisali bilo kakve opomene i bili su vrlo, kako bismo mi rekli, pasivno agresivni. Znači, oni su se skidali, šetali goli, radili što su hteli, ali bili vrlo kao ljubazni. Znači, kao mi ćemo svoje da teramo na jedan simpatičan način, a vi možete da radite što hoćete. Tako da smo mi morali fizički na kraju da se obračunavamo sa njima, sa onima koji su na neki način nam prilazili suviše blizu, nepropisno obučeni, jer smo mi stavili oznake ispred manastira, nemojte prilaziti nagi manastiru. Međutim, oni su namjerno, vidjevši te oznake koje smo mi stavili na engleskom jeziku, baš namjerno da bi nama predstavili taj liberalizam kao poželjan, došli potpuno nagi u manastir, tako da su dobili ono što su zaslužili. To je već tada bio privatan posed i mi smo stavili oznake, ovo je privatan posed, nemojte ulaziti, zabranjeno je da se šetate nagi po našem privatnom posedu. Znači, oni su ulazili, vidjevši tu oznaku, namjerno su dolazili i to ispred crkve, a znali su da je to verski objekat. Tako da ja možda, mogu da apelujem na Srbe, na pravoslavne mlade ljude, na naše komšije, da na neki način koliko njihova osjećanja i savest nalažu, da koliko mogu da nam pomognu i da nas zaštite od svih tih, agresivnih istupanja koja dolaze sa raznih strana. Kakav je odnos okolnog stanovništva? Jako dobar, jako dobar. Jako dobar. To je nešto na što ne može da utiču svi ti koji bi to da kontrolišu, jer oni ne veruju u Boga. A Gospod koji je svemoćan, koji je ljubav i koji je mudrost, on deluje na ljude drugačije nego što bi ovi hteli koji to hoće da iskontrolišu. I onda ljudi srcem reaguju na nas i reaguju, iskreno i otvoreno. I oni, iako imaju neke predrasude o nama, zbog tih svih priča, ali u ličnom susretu, kad se mi sretnemo, kad popričamo, kad se upoznamo, kao što je ovaj gospodin iz urbanizma, kad smo se upoznali, znači oni se jednostavno tad menjaju i postajemo prijatelji. Znači, mnogo je velika kampanja protiv nas, izuzetno velika, tako da ja uopšte ne zamjeram ljudima što imaju negativno razmišljanje o nama i što su podlegli tom pritisku. Ali ljudi, Srbi, ne treba da veruju u sve ono što se piše i što se govori, jer se to namjerno i tendenciozno radi. Jer je veliki udar na pravoslavlje i mnogo se radi na tome da se pravoslavlje uništi i da se ujedini sa katolicima, sa Vatikanom, sa papom, da papa postane primarni poglavar crkve i da se još ide dalje, da se ujedinimo sa svim, da kažem, hrišćanskim crkvama, kao što su protestanti, pa onda da se ujedinimo s Jevrejima, pa onda da se ujedinimo s muslimanima i da se stvori jedna globalna crkva, tako da budemo svi zajedno ujedinjeni u Evropi, u jednoj globalnoj crkvi, da imamo svi jednu zajedničku novčanicu, da će to biti evro ili kartice bankovne ili bilo šta. Tako da to postoji jedna opšta globalizacija koja je zahvatila i crkvu, kojoj se mi suprotstavljamo zato što ona uništava pravoslavlje i pravoslavlje nikad nije bilo u težoj poziciji, čak ni za vreme Turaka, jer se tad znalo, što se kaže, ko je neprijatelj, ko je prijatelj i na neprijatelj ideš sa mačem, sa prijateljem sediš za trpezom,
a sad se ne zna ko su ti neprijatelji, jer oni koji su ti neprijatelji, ti misliš da su ti roditelji, da su pastiri, da su tvoji najbliži, a oni to nisu, oni su na neki način baš ti koji će nas sahraniti. Da. Kod toga, često sad čujemo ekumenizam, tako, unijačenje. Hoćete da nam objasnite šta znači to i vi ste protiv toga, tako? Mi kao pravoslavni hrišćani, kao pravoslavni monasi, svakako da smo protiv toga i protiv toga je svaki pravoslavni čovek, vernik, Srbin, ne može biti niko za to. Jedino čovek koji nije pravoslavan može to da podržava, a ljudi ostali nesvjesno učestvuju u tome. Mi koji smo svesni šta je ekumenizam, naravno da se borimo protiv njega. Ekumenizam je ujedinjenje svih religija koje postoje u svetu, da se zajedno mole Bogu, svako se moli svome Bogu, Bog je ljubav, Bog voli svakog čoveka, nikog ne gleda da li je on katolik, Srbin, Jevrej, musliman i oni svi u jednoj crkvi, u jednom hramu stoje i mole se Bogu i jedni mogu da se pričeste, drugi ne mora da se pričeste, znači svako može da radi šta hoće. Što je apsolutno protivno pravoslavnom učenju, jer mi kad uđemo u crkvu, pravoslavni vernici, mi ispovedamo simbol vere. I to su sveti oci uneli kao deo svete liturgije. Mi tamo kažemo verujemo u jednu svetu sabornu apostolsku crkvu. Znači, ako je jedna sveta saborna apostolska crkva, ne može bude to katolička, ne može bude ni adventistička, ne može bude bilo koja protestantska, ne može bude jevrejska sinagoga, znači jedna sveta saborna apostolska, jedna istina, jedan je Bog i jedan je Duh Sveti, to je pravoslavna crkva i pravoslavna vera. Ako mi sa svima se njima udružimo, onda više mi ne možemo da ispovedamo simbol vere. Ako ne ispovedamo simbol vere, mi više nismo pravoslavni. Tako da ekumenizam je direktno suprotstavljen pravoslavnom učenju i pravoslavnoj veri. Unijaćenje podrazumeva da mi priznajemo papu kao svoga poglavara i ne pominjemo patrijarha pravoslavnog, da je on poglavar pravoslavne crkve. Možemo da zadržimo svoje obrede pravoslavne, možemo da zadržimo slavu, možemo da zadržimo crkvene odežde, sveštenici mogu da zadrže kakve jesu pravoslavne, ali se papa pominje kao poglavar crkve, za njega se vadi čestica u oltaru i kad se pravi veliki hod u crkvi, on se pominje kao prvojerarh crkve. Je vam u znanju koje su crkve već unijačenje sa evropske? U kojim zemljama, na to sam mislio, pravoslavne, u kojim zemljama? U Rusiji dosta su unijati, mnogo, oni su dosta prihvatili unijastvo. Ima i u Srbiji, u Novom Sadu, posebno u Vojvodini ima dosta unijata. Ali ima neka zvanična država, mislim... Ukrajinska unijatska crkva, na primjer, državna, da. Unijačena, Pa priznaje papu, oni priznaju papu, da, ali ona... Ali ima tu i ruske crkve? U Rusiji ima dosta, pa u Ukrajini dosta je jaka ruska crkva. U Rusiji ima samo u Rusiji puno ukrajinskih unijatskih crkava koje prepoznaju samo papu. Sad, radi se o tome što je srpska patrijaršija potpisala ugovor, kako da kažem, potpisala dokument, zvanično su potpisali dokument, sinod je potpisao dokument, mi taj dokument imamo, svi imaju taj dokument, mogu da ga nađu na internetu, to se zove Ekumenska povelja, gde su oni potpisali da oni stupaju u to ujedinjenje sa svima onima, sa svim hrišćanskim crkvama i sa jevrejima i sa muslimanima. I tamo su se oni obavezali da će sve da rade, da se što pre počnu pričešćivati zajedno sa latinima. I u Bosni je već počelo pričešćivanje, u našim pravoslavnim crkvama već se daju pričešća katolicima, u Zvorniku konkretno. Tako da to već počinje uveliko ta praksa i već je došlo nezvanično do tog ujedinjenja, samo zvanično ljudi to ne znaju. Ali to je već dokument potpisan i to je već stupilo na snagu. Znači, u Beogradu na Bogoslovskom fakultetu već se služi i po novom kalendaru i po starom, tako da studentima je po slobodnoj želji da će da idu na liturgiju po novom kalendaru ili po starom.
već počinju da se proučavaju katolički svetitelji kao da su istiniti svetitelji, kao da su pravi svetitelji, što su normalno jeretici, ne mogu nikad biti pravi svetitelji. Tako da je Franja Asiški uvršten među svete oce i zvanično se učio o njemu kao svetitelju na teološkom fakultetu. Pa cela eparhija na čelu sa vladikom Lavrentijom išla je da se pokloni Stepincu i tamo su pevali neke pesmice na njegovom grobu i vladika Šabačko-Valjevski. On je svoje episkope i hor eparhijski vodio na poklonjenje grobu Stepincu. I vladika Irinej Bulović je bio na kanonizaciji Stepinca. Tamo su njegove slike. Znači, kad je papa došao u Zagreb i kad je bila misa i kanonizacija Stepinca, on je bio prisutan sa još nekoliko pravoslavnih episkopa. To isto može da se vidi na internetu koji su. Sad da nam objasnite razliku između istinski pravoslavne crkve i srpske pravoslavne crkve u, kako se kaže to, ispovedanju vere. Pa vrlo je jednostavna, mislim, i vrlo je, kako da kažem, to prosto objasniti. Srpska patrijaršija, Srpska pravoslavna crkva je čvrsto opredeljena za ekumenizam. Znači da bude u jedinstvu sa svim religijama sveta. I oni su to potpisali, znači to više nije nešto, da li su oni zato ili hoće, neće, oni su to potpisali, to je gotovo. Znači oni su srpski narod i sve nas uveli u tu, da kažem, šerpu, gde sve mogući su unutra. Tako da, i oni su, znači, za papu, oni ga cene, vole, prepoznaju kao istinski pravoslavnog episkopa, poglavara. Srpska istinski pravoslavna crkva, koja je predvođena vladikom gospodinom Makakijem, rukopoloženim od strane Ruske katakomne crkve i dela i episkopi iz Ruske zagranične crkve, je striktno protiv bilo kakvog opštenja sa ekumenistima. I mi se za to borimo i tako ispovedamo veru. Ne želimo da menjamo ništa u pravoslavnim obredima, u pravoslavnoj liturgiji, u pravoslavni kalendar. Znači, sve ono kako je bilo 2000 godina i što je po svetim ocima čvrsto od strane svetih otaca naređeno da ne smije da se promeni. I sveti oci ima jedan veliki deo gde se kaže da ako bilo ko šta promeni od svega onoga što su sveti oci ostavili kao nasleđe, baca se veliko prokletstvo na tu crkvu i na taj narod koji prihvati te promene. A naša Srpska pravoslavna crkva je svesno, zahvaljujući tim episkopima koje je postavio ko zna ko, to što nisu pravoslavni episkopi, oni su na neki način sve to prihvatili i rade na tome da se to sprovodi, a mi radimo na tome da se to ne sprovede i borimo se protiv toga. I zbog toga smo, iako nas je malo, iako nismo finansijski, da kažem, toliko podržani i jednostavno nemamo te mogućnosti koje bi mogli da imamo da smo u Srpskoj pravoslavnoj crkvi kojim oni raspolažu. Znači, mi smo toliko progonjeni i toliko na neki način se ponaša prema nama ne kao prema građanima uopšte, o čemu toliko propoveda ovaj demokratski sistem, nego se ponaša prema nama gore nego, ja mislim, što su se ponašali Turci prema svom roblju koje su imali u svoje vrijeme. Znači, ukoliko vi niste, kao mi što nismo, znači deo Srpske patrijaršije, a monaštvo ste, želite da služite Bogu, ili ste vernici, ili ste sveštenici, na primjer, kod nas u manastiru niko nema nikakvo socijalno osiguranje, nikakav nema apsolutno viziju kako će se lečiti u slučaju ukoliko se razboli, jer mi nemamo taj novac da idemo po bolnicama, da imamo dobre lekare, da imamo dobar neki tretman. Znači, mi smo apsolutno prepušteni Bogu, njegovoj pomoći i šta nam donese sutrašnji dan. A
kao udruženje građana, jer može da ostvarite to pravo socijalno penziju? Ja mislim da ne može, jer to su neprofitabilna udruženja koja... Onda, znači, samo kao privatna lica možda plaćate Da, neki fond? da. Jel to radite? Ne. Ne radimo jer nismo u mogućnosti. Da. Za tolike sestre ne možemo da... Naprimjer, zamislite vi sad, jedan od velikih razloga zašto monaštvo ne želi da se pobuni i da kaže neku svoju reč, jer mnogo monaštva ima koji nisu za ekumenizam i koji su protiv svega toga što radi Srpska patrijaršija, ali ne smiju ništa da kažu, jer u trenutku ako bilo šta kažu da se s tim ne slažu, prvo će biti izbačeni iz svojih manastira, drugo izgubit će sva građanska prava, socijalno osiguranje, bilo kakve pogodnosti koje ima današnji čovek i onda jednostavno u stvari naći će se na ulici. Sad zamislite vi po manastirima koliko imate starih ljudi koji nisu kadri da prihvate tako nešto. Mi smo svi koliko toliko bili mladi, osim da kažem naše 3 sestre, od koje su 2 se upokojile, jedna je starija, ima 60 nešto godina. Tako da smo mi prihvatili tako nešto, da kažem, celokupno to stradanje, ali opet kažem, bili smo svedoci mnogih razne situacije su se dešavale nama koje su stvarno bile teške i koje se ne dešavaju uopšte ljudima u današnje vreme. Znači, da ti ostaneš u jednom trenutku bez bilo kakve podrške većine ljudi ili da nemaš da se obratiš kom lekaru za pomoć jer nemaš niti novac, niti imaš te, da kažem, zdravstvenu knjižicu. A mi smo imali u to vreme kad smo izbačeni iz manastira, 2003. godine imali smo 2 teško bolesne sestre. Jedna je imala rak i ubrzo posle toga je umrla. Jedna je bila težak astmatičar, isto je posle par godina se upokojila od srca. Tako da, hoću da kažem, mi smo bili svedoci da su nam sestre umrle na rukama, nismo imali uopšte da se obratimo nekome za pomoć ili da kažemo da li može da nekako da se to vidi, da se lekari iz Bora, jedan lekar je bio jako dobar koji je izašao u susret, ali ta sestra koja je imala rak, ona je imala neko socijalno osiguranje jer je imala je radni odnos pre toga, ali ovi ostali, na primjer mlađi, oni nemaju nikakvu apsolutnu pozadinu. Ali vidite, na primjer, opet s druge strane gledajući, to je isto mač sa 2 oštrice. Na primjer, monaštvo nikada nije mu poznato da je imalo socijalno osiguranje. Zamislite vi sad monahe prvih vekova da imaju neku penziju ili zdravstvenu knjižicu ili... Tako da je država da je uhvatila, kako da kažem, monaštvo u klopku sa tim svim nekim pogodnostima, a monaštvo treba bude potpuno slobodno i da ne zavisi ni od koga, samo od Hrista, od Gospoda. I jednostavno treba da ima toliku veru da će mu uvijek Bog pomoći. Ako je Božja volja da umreš, umireš hrabro kao junak, ne plašeći se onog što ti Gospod daje, jer treba da primu i dobro i zlo, a ne mora da znači da je čovjek koji je se rodio mora da umre. Znači, smrt nije nešto neprirodno, nego je sasvim, da kažem, nešto što pripada svakom čoveku. Tako da, zašto da monaštvo toliko zavisi i toliko strahuje i toliko se plaši zbog toga što će izgubiti zdravstvenu knjižicu, ja ne razumem zaista i ne mogu da opravdam to, jer mi smo se opredelili da služimo Hristu i nismo kalkulisali s tim, niti matematički obrađivali koja je naša korist od toga kad mi idemo u manastir, ali ti kad već dođeš u manastir, ti upadneš u tu mrežu da te oni ubace, da kažem, iguman ili igumanija ili vladika, da ti sve ti daju, kao sad ti sve imaš. I samo ako si poslušan, a ako nisi poslušan, to ćeš sve da izgubiš. I sad tebi se taj program u glavu vremenom jednostavno kako prodre do svake ćelije tvoga mozga, ja moram biti poslušan, a mislim kako možeš da budeš poslušan ljudima koji su prvo neposlušni samom Bogu i kome su oni uopšte poslušni i kome oni odgovaraju za to što radi, što bismo mi bili poslušni njima. Tako da i sveti kanoni i sveti oci zapovedaju monasima da ne budu poslušni nepravoslavnim episkopima. Znači to postoji ceo jedan veliki kanon koji zapoveda monahu da se skloni od nepravoslavnog episkopa i čak šta više
da savjetuje svakome da se odvoji i da jednostavno ne učestvuje u tom otpadništvu. Dobro, kako smo mi razumeli monaštvo? Monaštvo je odricanje od mafije, da bi se lakše služilo Bogu. Jest. Nemaš ništa svoje, od nikog ne zavisiš, tako. Jest. Kako, eto i vi ste bili pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Da. Kako ste vi prihvatili te pogodnosti? Je vas neko pitao, jeste li za to ili vi jednostavno ste od države prihvatili, država daje i to je... Pa znate kako, ja nekako kad sam rešila da odem u manastir, ja sam baš tražila koji je najsiromašniji manastir. Znači, mene su u nekoliko manastira zvali, jer svaki monah je dobrodošao u manastir, jer nema nešto mnogo monaštva i svi žele da normalno da dođeš kao mlad čovek u manastir, da pomogneš, da radiš. I ja sam tražila manastir koji nije poznat, koji nije turistički posećen i koji nije deo neke civilizacije. I našla sam manastir Stjenik, koji je nepoznat, najsiromašniji u Srbiji, nepristupačan na planini Jelici, s jako lošim putem i krajnje je jedno ispusničko mesto predviđeno za duhovni život. Tako da sam ja svesno već u startu se opredelila da ne ide u manastir koji je poznat javnosti. Imala sam znači tu ideju od početka da ne želim da zavisim od svih tih pogodnosti i taj manastir u koji sam ja došla nije imao ništa. Znači bio je siromašan već u samom, jer ja sam razmišljala da kao monah ako već idem da se posvetim na služenje Bogu i siromaštvu, da treba da živim u manastiru koji je potpuno drugačiji od onog života kako sam prethodno živjela, koji je kao i svi mi što živimo konformistički u tim nekim granicama koje svaki čovjek ima. Znači, kad sam otišla tamo, ložiš šporet ako hoćeš da ti bude toplo, unosiš drva, sečeš drva, čistiš okolo, moraš da, ne znam, pročistiš koju protivno bi došlo do drva u planini na 900 metara bez ičije pomoći. Nas nekoliko je bilo sa staricom koja je sama bila sve te godine, koja je bila monahinja Vladike Nikolaja i moja igumanija, jedna od najbližih duhovnih čeda i koja me u suštini i probudila, jer mi je ona prva rekla da je posljednji pravoslavni episkop u Srbiji Vladika Nikolaj Velimirović. Što meni u to vrijeme bilo još uvijek nepoznato, ali posle kako me ona vremenom učila, ja sam shvatala o čemu se radi, jer vidjela sam da ona nigde u cijeloj zgradi manastirskoj ne drži nijednu fotografiju nadležnog episkopa ili patrijarha Pavla ili ne znam koga, nego samo 100 primjeraka Vladiku Nikolaja. Tako da smo mi duhovno sazrevali uz Matiju Lijanu, igumaniju Stjeničkog manastira, i nad svima nama je lebdeo lik Vladike Nikolaja, tako da smo mi svi postali vrlo brzo Nikolajevci, da kažem, nezavisno od svih drugih vladika koji su tu se provejavali, da kažem. Ali hoću da kažem da siromaštvo ne podrazumeva, kad se daje zavet siromaštva, ne podrazumeva da sad ti ništa nemaš, da ti nemaš, znači nije to je neka predrasuda koju ljudi neobavešteni ne razumeju. Znači, manastir može da ima svoj auto, može da ima neke pogodnosti, ali to nije tvoje. Znači, to je manastirsko. Ako ti, na primjer, ideš u neki drugi manastir da živiš ili na neki način dobiješ neko drugo poslušanje, ti više nemaš veze s tim automobilom, ideš, radiš baštu, ne vidiš više taj auto. Znači, taj auto ne pripada tebi kao tebi. To je jedna zajednička stvar celog manastira i ti u manastiru nemaš ništa, apsolutno ništa, samo svoje monaško odelo, cipele i nemaš pravo da stičeš ništa. Znači, ako stičeš nešto za sebe, to je greh. Ako stičeš nešto za manastir, što će ostati posle generacijama koje dolaze posle tebe, to je bogougodno i to je blagosloveno. Znači, pravoslavni manastiri nije cilj da ljudi nemaju ništa. Znači, uvijek su pravoslavni manastiri bili bogati. Znači, vidimo Manasiju, Žiču, Studenicu, Hilandar. Znači, srpski krajevi su sve najlepše davali vrlo bogato manastire, ali to nije pripadalo nikom lično i sve je to išlo s generacije na generaciju. Mi to i dan danas kao njihova pokolenja imamo. Tako da, to je predrasuda sad, ako monah vozi auto, da je on
neki bogataš ili neki ljubitelj, ne znam ni ja, novca, on je samo na poslušanju, iguman mu je rekao idi uradi to i to je sve što, znači on je završava ono što je dobio da mora da uradi. Da li je on sad vozi auto ili ne znam ni ja, veći, manji ili bilo šta, to monaha uopšte ne interesuje. Znači uopšte nije na neki način zainteresovan o tom delu priče. Vi ste gradsko dete. Da. Kako ste, eto, rekli ste, naučili ste da lozite u zatvoru, da spremate, Da. Kako je to uspalo? Pa, za mene je to bila, da kažem, da. Koji ste fakultet završili? Ja sam u Beogradu, tamo sam živjela, znači rođena sam Zeničanka i pre rata smo se preselili, moj otac je Čačanin i on je osjetio malo što će tamo da se dešava i mi smo se preselili u Čačak, a upisala sam defektologiju na Dorćolu, smjer prevencija i resocijalizacija za bolesti ovisnosti i devijantna ponašanja i bila sam jedan od boljih studenta i posle sam dobila posao u Republičkom kako se kaže, MUP-u, za odelenje za narkotike, rad sa devijantnim maloletnicima. Međutim, to sam odmah u startu prestala da radim jer sam vidjela da tu ne postoji nikakva mogućnost da se pomogne mladim ljudima koji su postali ovisnici od narkotika putem nekih, da kažem, grupa koje idu po školama i rade, jer to je na prvi, kako da kažem, nema nikakvu podršku od države. I onda sam usmjerila svoje znanje i sve ono što sam na neki način iskustvo imala ka manastiru. I onda sam u manastiru Slanci kraj Beograda tamo okupila jednu veliku grupu mladih ljudi iz raznih profesija i dosta je tu počelo se okuplja mladog sveta koji su imali problema sa drogom i dosta mi je tu pomagao iguman manastira, otac Andrej, koji u to vrijeme bio i moj duhovnik. I tako da smo mi dosta uspešno radili lečenje mladih ljudi koji su bili ovisni od narkotika i tako da sam vidjela, osvjedočila sam se, znači bila sam i u ustanovama koje su radile sa mladim ljudima koji imaju razne probleme, ne samo sa drogom, nego i sa alkoholom i sa razna problematična ponašanja. Vidjela sam da jedino kroz veru, kroz molitvu i kroz ljubav ka Bogu i kroz tu neku lepu manastirsku atmosferu, kroz podršku monaha, kroz podršku igumana, može se pomoći mladim ljudima i uspešno, vrlo uspešno lečiti ta neizlečiva bolest, neizlečiva u gradskim uslovima. Također sam se uverila da su manastiri najpogodniji za pomoć mladim ljudima, ovisnicima, iz razloga što uvek postoji taj faktor koji je jako bitan za lečenje, a to je izolacija. Da bi se mlad čovek izlečio i da bi se, da kažem, iščupao iz tih strašnih kandži u kojima ga drži ta velika bolest, mora da se izoluje. I mora da se izoluje na duži period, ne na kratko, i mora da ima veliku podršku svoje okoline u tome i, kažem, opet podršku naravno ljudi u manastiru i to je vrlo težak rad s jedne strane, ali sa druge strane vrlo i prijatan za dušu i bogougodan kada čovjek vidi plodove tog rada i kada počinje da se sreće sa mladim čovjekom koji dolazi krajnje uništen i bolestan, otrovan i kada ga posle jednog vremena vidi izlečenog, zdravog, bodrog, veselog, to su na neki način najveća uteha koju može da doživi i onda mu ništa nije teško, čak i da se žrtvuje, što je, kažem, nije baš uvijek prijatno i nije uvijek na neki način zadovoljstvo. Ali, kažem, plodovi koji donosi rad sa takvim mladim ljudima su toliko lepi i ti mladi ljudi toliko tu uzvraćaju izuzetno da vredi se žrtvovati za tako nešto. Ali ta izolacija ne znači zatvoriti čoveka.
prostor, u neku prostoriju, na izolaciju, da. Kretanja, samo da ne dolazi u dodir, mislim, u tom smislu... Izolacija, kad kažem izolacija, misli se na izolaciju od mesta gde je čovek živeo, znači fizički mora da se odvoji od telefona mobilnog, od dilera, od komunikacije sa društvom, znači mora da bude stavljen u jednu novu sredinu i da nema mogućnost da može da, kada dođe u iskušenje, da kontaktira sa tim negativnim krugom ljudi, da može to da uradi, nego da tu krizu prevaziđe na taj način što će biti izolovan i neće moći to da uradi. Tako, zato zbog tog razloga smatram da su manastiri dobri i pogodni za to lečenje, ali nažalost manastiri ne žele da prihvate tu odgovornost i da se bave sa tom problematikom, jer je to teška problematika i vuče dosta, da kažem, iskušenja sa sobom i, kažem, potrebna je veliko angažovanje cijelog manastira, a to, kažem, nije uvek baš izvodljivo u manastirima. Nažalost što je to tako, jer narkomanija je očigledno epidemija i ko što smo nekad imali epidemiju kuge, kolere, raznih bolešćina, sada imamo epidemiju narkomanije i mislim da se s njom ljudi ne bave dovoljno i da odnosi mnogo žrtava nepotrebno, jer može da je se stane na kraj, ali sigurna sam, jer sam bila i sa jedne strane, znači sa te institucionalne strane i sa ove strane iz okvira crkvenih krugova, znači sigurna sam da može da se uspešno leči, ali u manastirskim uslovima, znači ni slučajno, institucionalno. I ne preporučujem ljudima, roditeljima uopšte da daju velike novce za lečenje po institucijama, jer ne znam statistički da je neko dete ili neki mlad čovek izlečen duže od nekoliko godina, a da se nije posle vratio drogama. Znači, roditelji vode svoju decu u Rusiju, daju ogroman novac da bi primili tamo neku injekciju koja će ga zaštititi, da on daje i ne uzima drogu. Međutim, on neće uzimati možda tu drogu za koju je primio injekciju koja mu blokira, da kažem, te njegove ćelije, ali će uzimati sasvim drugu neku drogu za koju nije primio injekciju, a ne može da primi definitivno injekcije za sve vrste droga koje postoje. Znači, mora da se menja princip razmišljanja i čovekov mozak, na čovekov mozak i na dušu mora da se deluje, znači na um i na dušu, a ne da se samo telesno radi sa čovekom, znači na njegovo telo, jer telo je najlakše izlečiti, nego ostaje problem razuma, ostaje problem sećanje, navike, društvo, prijatelji, znači treba celokupan sistem da se menja, a ne samo dati injekciju i završio si posao. Kad se vama mlad čovjek sa tim problemom, kad obratio, nemate vi dovoljno prostora koliko smo vidjeli. Da. Sa tim problemom, da li postoji mogućnost da ga vi prihvatite? Postoji mogućnost da ga prihvatim u toku leta, znači od nekog prolećnog perioda do jeseni, znači to je neki duži period od par meseci. Zimi nismo u mogućnosti jer je ovde nemamo te neke fizičke uslove, nemamo sobe, dovoljno soba nemamo za tako nešto. To je jedini razlog, da kažem, što mislim ne bismo se upustili u tako nešto, jer mislim ja sam godinama se bavila s tim, tako da smo uvijek nekako uspjeli da se organizujemo, ali u planini je vrlo nezgodno, ovdje su vrlo surovi uslovi i nisu baš, da kažem, ne možete čovjeka staviti da mu je hladno, da nema gde da živi, znači mora da bude ipak neki minimum uslova da bi čovjek mogao da prihvati to. A leti je sasvim u redu zato što se ovdje pravi, mi organizujemo pravoslavni kamp gde dolaze mladi ljudi iz Srbije, iz raznih delova Srbije, dolaze deca iz raznih delova Srbije, roditelji ih tu dovedu i onda mi imamo jednu veliku grupu mladih ljudi u koju se samo uključuju ti ljudi koji imaju problema i onda se oni kroz te mlade ljude koji su, da kažem, zdravi i koji su hrišćani leče i menjaju svoje navike i navikavaju se na jedan sasvim drugi način razmišljanja i tu imamo, znači, imamo šatore, imamo kuhinju, imamo ljudi koji se brinu za taj pravoslavni kamp, koji to sve vode i sve naravno je potkrepljeno molitvom, tako da je to jedna krajnje
lepa duhovna atmosfera u kojoj se ti mladi ljudi vrlo, vrlo lepo uklope i oporavljaju. Dobro, za organizovanje toga potrebno su materijalna sredstva. I za vaš život u manastiru ima, koliko ste rekli? 12 nas, 12 sa vladikom. Kako vi izdržavate sebe? Pa mogu da vam kažem, to je velika muka i veliki trud. Naprimjer, sad postaje malo opuštenije, možda zadnji, da kažem, godinu dana, ali ranije je bilo jako teško. Ja sam svake godine morala da idem u pravoslavne parohije ili u Engleskoj ili u Americi. Znači 2 put godišnje jednom sam išla u Englesku, drugi put sam išla u Ameriku. U Americi se nalaze, kao što znate, znači parohije Ruske zagranične crkve, znači to je crkva koja je, kada je car ubijen, nije prihvatila komuniste i celokupno emigrirala za Ameriku. Na čelu, znači tu je bio i Sveti Ivan Šangajski, Averkije, Đordavilski, Sveti Filaret i mnogi poznati svetitelji koje priznaje i Srpska patrijaršija i ona ih je prisvojila za svoje, nažalost. Znači, Sveti Ivan Šangajski je zamonašen u Mirkovom manastiru, tu kraj Svilajnca, i tamo se nalazi Delić Moštiju. On je jedan bio od lidera Ruske zagranične crkve. Tako da u Americi se nalazi takozvana, tamo je slobodna crkva i nije sprečavana na neki način, mogu da žive i da budu to što jesu, istinski pravoslavni. Tako da sam u Americi bila i skupljala donacije po raznim parohijama Ruske zagranične crkve, zatim sam išla u parohije grčkih starokalendaraca, kojih ima mnogo tamo. I tu donaciju koju sam skupila, a naravno išla sam sa fotografijama, sa slajdovima, sa celokupnom pričom o našom manastiru. Znači to je bio jedan celokupan program predstavljanja našeg manastira. Ljudi tamo ne znaju sve o tome što je potrebno da znaju i na osnovu čega bi mogli da daju donaciju. Neće ljudi da vam daju donaciju ako ne mogu da se uveri da ste vi zaista to što se predstavljate. Tako da smo mi proveli 2 meseca ove godine u Americi, prošle godine mesec dana, 2 put smo išli u Englesku i te donacije što smo skupili smo uložili, napravili smo kuću ove godine u kojoj se nalazi gostinska trpezarija i nalazi se 2 kelije, 2 sobe velike. Onda smo napravili ikonopisačku radionicu prošle godine, kupili smo traktor. Dobili smo kao donaciju iz engleske parohije 2 terenska vozila, 2 Land Rovera. Tako da onda smo dobili sanke, motorne sanke, jer jedne godine je duhovnik našeg manastira, vladika Akakije, pešice probijao se do manastira i jedva je preživeo. 20 km je pešačio i počelo mu se spava u snegu i onda je sve više počeo da tone u san i jedva se nekako izborio malo pomalo da se probije do nas. I to je se jedva oporavio od toga, je strašno postradao telesno od tog pešačenja. Tako da smo mi posle toga vidjeli a inače je morao da pešači 20 km da bi doneo injekcije za našu pokojnu mati Pumoniju koja je bila težak astmatičar i koji su zafalile injekcije i morala je hitno da ih dobije jer mi nismo mogli da predvidimo da će ona imati toliko često astmatične napade te zime i mi smo imali dovoljnu količinu, ali u jednom trenutku više ta količina nije više bila dovoljna. Sneg je bio ogroman, mi nismo mogli da odemo po lekove i onda je vladika pešačio preko Zlotskog kanjona 20 km, doneo nam te injekcije i jedva živ stigao. Tada smo vidjeli da nema više šale i onda sam ja išla posle u Englesku i tamo sam molila tu pravoslavnu parohiju Svetog Mihajla u Engleskoj da nam pomognu. Ona je sastavljena od Rusa, Engleza, Grka, Bugara, svih mogućih koji su u Engleskoj nacija i to smo skupili i udeš smo ušli u dugove i kupili smo te sanke. Tako da, eto tako, na neki način, znači dobijamo donacije time što se odlazimo u parohije, molimo za pomoć, ljudi pomažu i dešava se da dobijamo uplate preko bankovnog računa koje šalju ljudi iz sveta koji mi čak često i ne poznajemo.
Znači samo dobijemo mail, čuli smo za vas, želimo da vam pomognemo, poslali smo vam donaciju i to je, to kažem tako, se to na neki način sve odvija. Znači, opet je to sve Božja pomoć, jer mislim, zaista mi smo godinama vozili Ladu, koja je jednostavno završila svoju povijest i u trenutku kad smo to već nismo znali šta da radimo, dobili smo taj auto jedan, posle kad je on došao do kraja, dobili smo taj drugi i to je, ako čovjek ima veru u Boga, onda razume o čemu se radi, da je to zaista velika Božja pomoć. Vidimo, imate i neku svoju baštu, imate kravu, koze. Da. Kako to, mahom su, kako se kaže, ova deca su... Oni su monahinje, da. Monahinje, to su mlade, većinom opet iz gradova. Kako se sve to uklopilo? Pa to je, kako da kažem, sve bila velika rešenost da se angažujemo za naš manastir. Znači, svi smo imali svest da moramo maksimalno se angažujemo i da se žrtvujemo i da radimo za naš manastir i za Hrista. Znači, jednostavno, sve smo dali od sebe da savladujemo sve seoske poslove. Niko od nas nikad u životu nije niti kopao, niti ništa radio što se tiče poljoprivrednih radova. Sve su gradska deca, mahom iz Beograda, Novog Sada, Smedereva. Naprimjer, nikad niko nije vidio neku šumu sem, da kažem, parka u svom gradu. Tako da je to sve za nas stvarno, na neki način kad smo došli ovde u planinu, bio šok. Mi nismo dugo vremena znali na koju stranu je Bor, na koju smo mi, kako uopšte, nismo znali maltene kako se ide toliko uzbrdo, nizbrdo. A bili smo suočeni s tim da moramo da nosimo vodu, da moramo da cepamo drva. Znači, nije tu bilo nekih muškaraca koji su to sve radili za nas. To smo sve mi morali. Znači, mogli smo da na neki način dolazili su monasi, naši monasi su dolazili da nam pomažu, ali oni nisu tu konstantno bili. Vladika kao jedan čovek koji je snažan, koji sve radi i pomaže nam, on ne može sve to da potkrepi jer on je kao sveštenik morao isto da na razne strane ide da bi funkcionisao kao sveštenik, nije poljoprivrednik. Iako je veliki deo bio sa nama i pomagao nam i Vladika je vodio sve te radove. Znači on je bio taj koji je bio sa majstorima, koji je organizovao posao, koji je crtao projekte, koji je određivao gde će šta da bude, kako će bude okrenuto ka vetru. Mi ništa to nismo imali smisla za to. Niti znam s koje strane vetar duva, ni da li će da udara jače ako okrenemo kuću na ovu stranu. To je sve Vladika određivao i savršeno, precizno se suprotstavljao prirodi na najbolji mogući način. Mi smo, kako da kažem, posvetili se proučavanju, jer to nije samo život poljoprivredi, nego je to život u planini u nemogućim uslovima. Znači, trebali smo vrlo brzo da shvatimo kako se živi u planini kad treba da opereš veš, a nemaš vodu, na primjer. Kako se pere veš na ruke. Kako se pere veš na ruke, a trebaš da štediš vodu jer nemaš dovoljno da ispereš koliko bi trebalo, a moraš da bude sve lepo i uredno. Tako da su to, znači za nas nisu samo bile postavke da se ti sad ušao u neku drugu životnu priču, nego je sve bilo mnogo, mnogo otežano. I sve je usporeno u manastiru. Moraš da ideš po vodu, pa doneseš vodu, pa štediš vodu, pa kad pereš sudove, opet nju štediš da bi zalio eventualno cveće, da bi nešto mogao da opereš sa tom vodom. Znači sve je toliko isprecizirano da je to nešto neverovatno. Ali sestre su to uspele da savladaju i dosta im je pomogla. Imamo ovde jednu stariju monahinju, i Matija Nisija koja se upokojila i Matija Elisaveta koja je tu sa nama. Znači one su znale te neke osnovne stvari koje su nas učile. Tako da Matija Elisaveta je s planine, tamo njeno selo je, rođena je u planini i ona je znala kako se pravi sir, kako se ostavlja slatko, kako zimnica, kako se, na primjer, bašta pravi, kako se to sve
organizuje, kako se pravi ograda oko bašte i onda je ona to sve sestre polako učila i one su to savlađivale, tako da su sestre savladale, vladika je učio kako se radi s motornom testerom, na primjer, tako da sad sestre i rade sa motornom testerom, voze traktor s prikolicom, i razne druge stvari, znači sve što je potrebno za jedan pravi gorštački život u planini, da nemaš sve što ti je potrebno, a sa druge strane moraš da se ponašaš kao jednostavno da mora da sve funkcioniše. Plus što mi na taj naš život, znači što radimo, znači imamo baštu, imamo stoku, imamo znači građevinske radove što moramo da pomažemo, što god treba, čišćenje oko manastira, cveće, imamo službe naše koje su znači dugačke, nisu uopšte kratke. Naša služba jutarnja bez sveštenika traje 3 sata, 3,5 ponekad, sa sveštenikom još duže, znači mi 5,5 sati imamo ako je služba jutarnja sa sveštenikom, obična služba. Ako je tu, znači zamislite uračuna, ako tu još ulazi neka, na primjer da ne znam, slavski kolač ili žito, ili tako, to je onda još sve duže, ili da ne kažem neki krštenji ili tako nešto, znači to su sve dugačke službe. Noću imamo svetogorsko pravilo i pravilo iz optine Pustinje, iz Rusije, znači sestre se bude u 1 sat, taj koji zvoni ili koji klepa na klepalo drveno, znači u 1 sat se budi prva sestra, onda ona budi sve ostale, u 1:30 svi već moraju biti budni, u 2 ujutru su svi već u crkvi stoje, od 2 do 5 su svi na nogama, mole se. Odmor je vrlo kratak, znači možda od 5:30 do 6:30, eventualno 7 sati po sestri imaju da odmore posle jutarnje službe, a ležu uveče oko 9, pola 9, tako da se ne spava nešto mnogo u manastiru, osim uoči crvenog slova, kao što je nedelja, kao što je neki veliki praznik, kad jutarnje službe počinju u 7 ujutru, kad je malo duže možda se odmore. Znači noću je molitva, danju se radi. Tako da je jedan tempo koji je krajnje vojnički, da kažem spartanski. I mi svi idemo na to da se izvežbamo što više, da budemo što bolji vojnici Hristovi. I ne žalimo sebe uopšte. Mi smo tražili mesto gde možemo da stavimo baštu, jer blizu našeg manastira, znači mi smo najviša tačka u planini na 1000 metara. Malo iznad nas je Mikulski kamen koji je na 1120 metara. Vode nema, voda je ispod nas. Tako da smo mi tražili gde možemo da stavimo baštu, ali da ima neka kućica, neka pojata, da bi, mislim, mogli tu da se smestimo i te naše stvari, posuđe i tako. I onda smo našli jednu napuštenu kućicu koju su nam dali naše komšije koji su iz sela Zlot i koju mi koristimo već par godina, malo smo je adaptirali. Kućica pojata je starija više od 100 godina i sve autentično, jako staro i drevno, sa ognjištem, sa drevnim posuđem iz tog perioda. Tako da kad uđete u tu kućicu, kao da ste ušli u jednu drugu dimenziju i u drugo vreme i skroz se menjaju nekako i atmosfera, sve je sasvim drugačije, sa malim drvenim stoličicama, malim drvenim sto, ormarići ručno pravljeni. Može da se vatra loži na ognjištu, limeni šporet. Tako da je, kažem, vrlo neobično za nas, kažem, opet gradsku decu. Sve ste to stavili u funkciju? Sve je u funkciji, sve radi, sve dobro funkcioniše, ne malo, nego dobro. I tu žive 2 sestre koje su cele nedelje, tu samo u nedelju dolaze na liturgiju, kad je sveta liturgija ili kad je neki veliki praznik, osim zimi. Zimi tu nema niko. Tako da njima je pravilo ovde da čitaju psaltir, stalno čitaju psaltir i pravilo je kao na Svetoj gori, u isposnici Svetog Save smo uzeli pravilo, tako je vladika blagoslovio i rekao da je to velika, kako kažem, blagodat i velika zaštita manastira, da se za 24 sata pročita ceo jedan psaltir. Tako da sestre ustaju isto vreme kad i mi ustajemo u manastiru, znači u 1:30,
i od 2 sata čitaju psaltir do 5 ujutru i u toku dana čitaju psaltir. Što je psaltir? Psaltir je deo knjige Starog Zaveta, to su pesme Davidove koje je on spevao da bi pokazao svoju ljubav prema Bogu, da bi pokazao svoje pokajanje zbog nekih grehova koje je načinio, a neki delovi tih psalama su proročki u kojima se govori da će doći Gospod Isus Hristos i kako će postradati, šta će sve biti. Znači, imaju 3 vrste pesama. Znači, to je knjiga pesama Davidovi koji se zovu psalmi, pesme, jer je on te pesme svirao uz instrument koji se zvao psaltir. Tako da je kako da kažem, to je bilo kao neko pevanje recitativno. Tako da je ostalo još iz tog perioda, postalo je deo Svetog pisma i u svim manastirima je obavezno da se čita. Ali na Svetoj gori, znači postoji ispusnik na Svetog Save da ga čitaju za 24 sata, ceo krug, to ima dosta, znači negde oko 150 psalama ima, što nije malo. Znači za jedna katizma je podeljena u nekoliko psalama i potrebno je za jednu katizmu da se, na primjer, 15 minuta, a ima dosta katizmi, tako da je to, znači, kad se treba jedan napor da se to sve iščita za 24 sata. Vjera naša, vjera stara, vjera naših svetih cara, vjera vječna, vjera slavna, naša vjera pravoslavna, vjera puka i knezova i narodnih vitezova, vjera vječna, vjera slavna, naša vjera pravoslavna. Viteze je izrodila i svece je odgojila, vjera vječna, vjera slavna, naša vjera pravoslavna. Narod srpski prosvetila, zemlju našu osvetila, vjera vječna, vjera slavna, naša vjera pravoslavna. Vjera oba duši prija i razumu ljudskom sija, vjera vječna, vjera slavna, naša vjera pravoslavna. Srce blaži, volju snaži,